Hola niños, soy Librín. El día de hoy vamos a conocer el sonido de los animales. ¿Cómo hace el pato? El pato hace... ¿Cómo hace el caballo? El caballo hace... ¿Cómo hace el tigre? El tigre hace... ¿Cómo hace el oso? El oso hace... ¿Cómo hace el elefante? El elefante hace... ¿Cómo hace el koala? El koala hace... ¿Cómo hace el camello? El camello hace... ¿Cómo hace la rana? La rana hace... ¿Cómo hace el gallo? El gallo hace... ¿Cómo hace la ardilla? La ardilla hace... ¿Cómo hace el conejo? El conejo hace... ¿Cómo hace la serpiente? La serpiente hace... ¿Cómo hace el pulpo? El pulpo hace... ¿Cómo hace la gaviota? La gaviota hace... ¿Cómo hace el canguro? El canguro hace... ¿Cómo hace el mapache? El mapache hace... ¿Cómo hace el rinoceronte? El rinoceronte hace... ¿Y cómo hace el hámster? El hámster hace... Bueno, amiguitos, aquí finaliza el video.
No olviden suscribirse al canal y compartir este video con todos sus amigos. Nos vemos en la próxima.